Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 3 tarík, 4 mac, 2025. Bicíbar hóboror mazé onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó, añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolóre. Militeri sorkaror elan, Bormát ze loráigín solito, lorái énnin afazotto bondó goríbar. Terrorist Mog bagir AA r elan, Busidong cóorót refuji kemfor mazé ziín niki Rohingya ókkolóre bondi goríyoré laikkíl, ítara tarár farar mazé wafes zagi faribá. World Food Program, WFP r elan, Rohingya refuji ókkolóre héndilla agor moton raconoré diyoré zaibar. Pakistanor sorkaror modot, Bormát búsal óiyoré luksan óiye dé ítararé. Terrorist Mog bagi AA ye Arkan State or 17 wán town-ottún 14 wán town tará kobza gorónor fore hás goríyoré becadiya táki dé Rohingya Musolman ókkol Busidong Mondu cóorót mazé éntun hás goríyoré Busidong cóorót ekkuwa thaim mazé terrorist Mog bagi AA r torfóttun ekkán refuji kemp baniyoré, ze refuji kemfor mazé terrorist Mog bagi AA loiyoré Myanmar junta sorkar loiyoré lorái gorér dé cómot mazé cótor uore femili ókkolóre nizaiyóre aijjíl dé héçe bútottun refuji kemfottún becadiya manúic ókkol Bangladecór mazé, Indonesiar mazé, Thailandor mazé, héndilla Malaysiar mazé, ze zennántun ze zendilla cúzuk faiyé, yíantun neeliyoré tarár janoré basaibálla e refuji kemfottún neeli giyói buli hoiyóre hóbor faigiyé. Héndilla hás goríyoré e refuji kemp yíanor mazé 200 anik goríyoré femili zetará accíl ítararé tarár nizor farar mazé, tarár nizor góror mazé terrorist Mog bagi AA r torfóttun zaibálla ezazot diléyo, e tarár gór-bariré terrorist Mog bagi AA r torfóttun furai di félaiyé, héndilla ar kessú báñgi félaiyé dé, hétolla bóliyoré ehón tará tákibálla honó gór nái, ar háibálla honó hána faní nái buli hoiyóre hóbor faigiyé. Hóboror kulasa. Myanmar ar Thailandor mazé 7.7 magnitude or uggúa doromoror búsal bonor zoriya hás goríyoré Bormar mazé becá-becí luksan óiye dé yíanolla bóliyoré militeri sorkare bidecóttun ar hás goríyoré UN ottúno modot goríyoré zabolla aros goijjé dé yíanor mazé Bormar mazé zaga bozaga héndilla dhoilla bodhoilla parti ókkol loiyoré ze loráigín solito hénnin Epril macór 2 taríkottú loi 7 tarík foijjonto ni 3 sáftallá afazotto bondó goríbou buli hoiyóre militeri sorkaror torfóttun elan goijjé. Héndilla hás goríyoré Bormar 2 nombor sorkar NUG re aros goijjé héndilla loráiré bondó goríbolla, héndilla aró Arkan State ot asé dé terrorist Mog bagi AA re, héndilla aró dhoilla bodhoilla Bormar mazé asé dé parti ókkol zetará niki nizor hókolla federal democracy hoódde énnanoré aníballá kucíc gorédde becá-becí parti ókkol zetará asé ítararé yó e afazotto 3 sáftallá loráiré bondó goríbollá militeri sorkaror torfóttun elan goijjé. World Food Program, WFP r torfóttun elan, héndilla e Rohingya ókkolor hánare homaibóu hoiyédde ennan, héndilla hás goríyoré WFP r partner ókkol zetará niki WFP re héndilla ocáhi manúic ókkolóre racon dibálla modot goríyoré za, héndilla ítarar partner inor donor ókkol homi zonor zoriya héndilla Rohingya refuji ókkolor raconottún homaibóu hoiyédde ennan, héndilla hás goríyoré e WFP r partner ókkol zetará asé ítarar torfóttun héndilla hás goríyoré US r sorkaror torfóttun 73 million WFP re héndilla besáhara manúic ókkolóre modot goríyoré zaibálla modot gorí giyé dé hétolla bóliyoré héndilla WFP r torfóttun héndilla Rohingya ókkolóre agor moton racon ókkolóre diyoré zabou buli hoiyóre WFP r torfóttun elan goijjé. Héndilla Cox's Bazar elakat mazé ze Rohingya refuji kemp ókkol asé ar ze Rohingya gín niki asé ítarallá bóliyoré 1452 thiañ ekzonollá, héndilla Bacon Sorot asé dé ítarallá 1573 thiañ, héndilla keñsa torhari zetará fai ítarallá 363 thiañ ekzonollá buli hoiyóre WFP r torfóttun elan goijjé. Myanmar ar Thailandor mazé 7.7 magnitude or uggwá earthquake bonor zoriya endilla hás goríyore Bormar mazé beca beci luksan ónor zoriya héndilla hás goríyore 700or uore musolman ókkol mori giyé de yíanolla héndilla beca beci mosjid ókkol dóngco óiye de yíanolla buliyore Pakistanor sorkaror torfóttun 30 ton or uore malamal ókkol loiyóre héndilla faní, héndilla dabai, héndilla aró hánar jinis ókkol loiyóre e busal óiye de eçe beca beci luksan óiye de héndilla héndilla zaga ókkolor mazé zaiyóre modot goríyore zaibolla Pakistanor sorkaror torfóttun diyan helikoptar loiyóre e Bormar sorkaror hañsé diyé buli hoiyóre Pakistanor sorkaror torfóttun elan goijjé. Héndilla hás goríyore ze busal luwar zoriya beca beci manúic ókkol moijjé, héndilla beca beci maincór gór ókkol, héndilla mosjid ókkol, héndilla aró rut ókkol, héndilla beca beci jinis ókkol luksan óiye de yíanor mazé Pakistanor sorkaror torfóttun beca beci ferecanire zahir goríyore giyé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.